Alhajji Alhuseyni Bari, ko ɓe toolinanoo ko annatan ndan ka Pular kenen. Kenen ɓe toolinanoo ka Pular. Jooni non, golle ɗen gasi ko sabbanoo kon feƴƴi. Jooni ɓay feƴƴi, ɓe toolinaama e haqiiqa. Ko non woniri. Ɓe toolinaama e haqiiqa. Ɓay non ɓe toolinaama e haqiiqa, Koya wi'i, en adano yaheede ka se Ala jento, en adanooma ton. Kono en adaaka, ko haqiiqa on haɓɓinoɗen. Haqiiqa ari, gooto adotaako en ton. Alhaji Yero Keyta, ɓe maaki yo en immo, ɓe wona yeeso amen, haa men hewta ɗo, men anndina on, menen, e préfectoral Koya on complet. Maa si tawi jannguɓe ɓen no gaa ɓe faljiti lan préfecture Koya on complet. Haray préfecture Koya on no foti fodde. Meɗen weltoyi toolagol Alhajji Alhuseyni Bari e nder Lagine. Si tawi ko no welti yo kellu ɓe nana, kelle. Voilà. Awa, Alhajji Yero ɓe maaki, ɓay ɗum hiɗen welti, mahin tawoyen ɓe, anndinen ɓe hiɗen welti, anndinen ɓe kadi hiɗen suteni, yahen kadi sutenen ɓe, heɗoɗen ɓe kadi, ɓe yeetoo en kala ilande ma hannde, kala ko ɓe yamiri en yo en huuwu, ko en huuwooɓe. Kala ko ɓe maaki en accu, ko en accooɓe. Si ɓe maaki toole, tooloɗon, si ɓe maaki dare, daroɗen. Haray antenne Koya on no watti e sookeeje maɓɓe e ley konngol Alhaji Yero haa hewti ka Alhaji Alhuseyni Dalaba, Fuuta Jaloo Gine. Allahumma salli ala sayyidina wa sallim. Hiɗen wattude micro o, si o newni e sookeejo duwaaɗo présentude men on, anndon ko homɓe ari ɗo. Ɓen no ga. E immorde bureau exécutif antenne Koya on, Alhaji Wuuri Keyta. Haray meɗen présentude yogaaɓe e bureau exécutif on. On accay hakke. Ko ardii antenne on ɗo, bureau on, ko Alhaji Yero Wuuri Keyta, ɗi waalata. Kamɓe woni président antenne on. Ila antenne on joɗɗina. No hikkiiɓe ɗon vice-président ɓe ɓen. Ko Alhaji Alpha Omar Diallo, Maneya. E Alhaji Mamma Diang Diallo, Kuriya. Ɓe townu sooke. Yo ɓe townu sookeejo. E Alhaji Mamoudou Diallo, Koya Santi. Kamɓe woni premier vice-président. E Alhaji Amadou Kuriya. Secrétaire administratif on, Ousmane Balde. Ɗum ko min wonɗo présentude ɗo. Secrétaire à l'organisation, Alhaji Lamarana Diallo. Secrétaire aux affaires sociales, Hamidou Sow. Secrétaire à l'implantation, El Hadj Abdoulaye Balde. Awa, daree ɗon taw. Ko ƴoy. Ko chargé des antennes on présenta. Chargé des antennes. Secrétaire des femmes, Hadja Aïssatou Tunturun Sow. Trésorier, Mamadou Yero Balde. Président des sages, Onon e Farba ko on jaati nani toon. El Hadj Malaɗo Ba. Président de la jeunesse, Mamadou Wuri Balde. Secrétaire aux affaires religieuses, Oustaz Mamadou Diallo. Bon, haray non, meɗen ardi e antenne ji ɗin kadi. C'est-à-dire, ɗo ko bureau exécutif, bureau préfectoral on Koyani. Yogaaɓe e maɓɓe. Haray meɗen ardi kadi e antenne ji ɗin. Antenne ji ɗin ko ɗi nayi. Ko Koya Centre, Wonki Fon, Kuriya e Maneya. Haray meɗen wondi ɗo président antenne Koya Centre on, Alhaji Madiou Sow. Membre ɓe, meɗen ardi e Alhaji, e Alpha Oumar Ba, e Mbaalu Fatmata Bari, e Ceerno Sow. Bon, antenne Maneya, meɗen wondi e président antenne on ko Ceerno Mamadou Samba Sow. Membre ɓe ɓen ko Ceerno Souleymane Sow. Président maɓɓe on Hajja Galle Diakité. Mariam Baylo Diallo. E Alhaji Mamadou Kaya Ba. E ɓe Kuriya ɓen, Meɗen wondi e président maɓɓe on, maire Julde. Membre ɓe ɓen Sayfullahi Bari, El Hadj Lamarana Ba, e Ramatullahi Ba. Salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Haray Farba jooɗo ɗon, wallindiron. Ado président coordination on ƴettude konngol. Naam. Mi halfinaama tolnugol on, yewta on piiji fewndiiɗi. Mais ko honɗun adii ɗun? Haray coordination on e innde président on no weltanii on fota ina seeɗa. O seena mon ɗoo ko seena tedduɗo, seena mo coordination on teddini. Min yiltinii ga mawɓe Kooya, mawɓe yaakitoraaɓe Kooya, yaakitoraaɓe Baskot. Min yi'ii ga sukaaɓe kelluɓe wakkiliiɓe. Min tinii ga suddiiɓe, angisiiɓe fii golleeji men ɗin. Haray min miɗo weltii ko wi'etee e baŋŋeeji ɗiɗi. Baŋŋe goo, ko min halfinaa anteenji ɗin. Si mi yi'ii ɗoo Kooya, bureau exécutif, mi yi'ii responsable ɓe sous-préfecture ji ɗin, mi yi'ii hay responsable ɓe secteur ji goo e nder Kooya, haray ko hollugol on o vice-présidence chargé antenne ji ɗin no weltii fota ina seeɗa. Baŋŋe ɗimmo on ko tawde on fof on ɓaŋike Kooya, on seenike ɗoo salmingol président on e bureau coordination. Hari min e Alaaji Abdoulaye ɗoo men maakodii laabi buy. Hari meɗen happi wa yimɓe 30 ne. Naam. Kono ko surprise njano ɓe waɗani en. Hiɓe ɗoo près de 100 personnes. Kele. Haray ko yettugol Allah, annda kadi Kooya woni secteur, woni antenne organisé. Organisation mon no weli men. Ko men yi'i organisation ɓattiiɗo oo ɗoo o, ko ko men tawnoo Zérékoré. Ko men tawnoo Zérékoré kon kadi ko organisation kelɗuɗo. A haray Kooya ɗoo, ɓaa men yi'i no woniri non, hinaa nani nani. Men yi'i ɗon présenta responsable secteur ji ɗin fof. Haray on weltante fota ina seeɗa. Haray mi ƴetti décision, si bureau exécutif on jaɓi, men naɓanay on lettre de remerciement et de félicitation. Haray Kooya ko yo servu exemple e secteur ji ɗin fof, wano Zérékoré organisori non. Haray bureau exécutif on no weltani on fota ina seeɗa. Haray ko honɗun hikki ɗon? On tinii ɗoo, haray ɗen waawi si men anndi men naɓanii on kaydi, yo on humpitu musidal ngal. Eɗen anndi e nder ñallal, haray secteur ji ɗin fof humpitike. A ko ɗum men weltorani on. Ko sifa ɗum ɗoo faalaɗen. Haray yo Allah wallu en, ɗum ɗoo ɓeydo yaara yeeso. Ko tawti ɗon, ko hollugol on, on waɗi faamu kelɗuɗo. Ɓaawo nii wuppungal ngal feƴƴi, musidal ngal fof, diiwe ɗen tatiino, fotti joɗɗintingol kañum président on. Haray miɗo waawi hollude ko onon atti hewtude ɗoo salmingol ngol. Haray ɗon weltanaa ɗon kadi, ɗon félicita. Haray menen gaa, miɗo waawi hollude on ga men gaa tanaa o alaa. Fow no fotti, no nanondiri, no naɓidi. Ko honɗum ɓeyditeten ɗon? E oo saa'i feƴƴuɗo, président on e délégation coordination, waɗi tournée, yahi e baŋŋeeji ɗin fof, yahi Fuuta, yahi Basse Guinée, yahi Foore, yahi Haute Guinée. Ga délégation mo yehi ton fof, haray eɗen waawi wiide alhamdulillahi rabbil alamin. Ko pottal men tawi, ko nanondiral, ko teddungal. Haray eɗen tori Allah, yo Allah ɓeydan en teddungal. On holli ɗo teddungal ngal sifataako. Eɗen tori Allah kadi, yo Allah tabintin naamuuji men ɗin. Ɓaa ko e ɗin teddungal ngal yowi. Haray ɗum ɗon kadi men yejjitaa, men faami teddungal ngal fof. Haray ko honɗum ɓeydeten ɗon? Ɓaawo tournée waɗi, men ndaari, men tawi coordination on no jokki enɗan. Si ko juulirɗe udditete, si ko kaamilu janngete, maa si ko faatundeeji waɗi, haray hiɗen jokki, ɗen wakkili. Kono honɗum haanuɗen ɓeydude ɗon? Men ndaari, men tawi Allah no walli en ga me'en village koɗolum ɓurkun fanɗude kun, haray no mari juulirde mun nden. Kono non, en tawi haray lekkolji ɗin no manki. En tawi centre de santé ji ɗin no manki. En tawi en alaa ton rebuluuji njani. En alaa ton ko inneten petite et moyenne entreprise. Hay si ko usine e tokosoy. En alaa. Sukaaɓe men ɓen, ɓurɓe ɓen no yaltude yaha. Woɓɓe ɓen no yurmi haa lutta ga ndiyam. Haray ko en ndaaru e telemma ɗen baŋŋe ɗon kadi, ko honno kasbirten, ɓeyden muraaɗi ɗin telemma ga jannde. Ɓeyden telemma ga centre de santé ji, ga labitaaniiji, wakkiloɗen. Ɓaa no autorisa jooni heɓugol labitaaniiji privé e sifa mun, wakkiloɗen fii mun. Geren kadi opérateur ɓe économique ɓe ɓen, nanondiren e maɓɓe, ndaaren kala ga haani waɗde golle, entreprise, geren waɗen. Sukaaɓe ɓen heɓay golle. Golle ɗen kadi adday kaalisi, sennditee, hara gollooɓe buy no waawi heɓude no wuurira. Ɗee balɗe ɗoo, men yewtii ɗoo proposition ɓe o FAPEL wonɗo Labe. Ɓe addii ɗoo, on yi'ii, on tinii ɗum. Ɗum ko lacciri mango. Ɓe waɗay bireedi mango. Ɓe waɗay biscuit mango. Ɓe waɗay poudre hara mango ɗum exporté. Ino lacciri mango. So on tinii, on taway fayda on anndataa sukkar no ton. Meɗen yewtude, coordination fewndo ɗoo no yewtude, ndaara honno ɗum gollirtee, hara ko entreprise, hara ko usine. Ɗum waaway ƴettude golle wa rewɓe 400 haa 500. On yii haray ɗon ɓen ɗon kadi heɓi no wuurira. Ko telen ɗin baŋŋeeji ɓurten wattude yila e mun jooni. Hinaa fii en accitay dey ko wonɗon jokkunoɗen kon. Kono en ɓurtay wakkilaade fii no golle heɓora ga me'en. Haray ɗum ɗon ko en nootu ɗum no gasa ɗii lebbi arooji. On henndoto courrierji, hara en ɓurta e anndondirde enen e opérateur économique ɓe ɓen, ɓaa ko kamɓe mari moyenji ɗi. Ndaaren no golliren. Ɗum ɗon kadi haray naa ƴettugol waɗa investissement, ɲa investissement humain. Haray bénéfice e ɗuma fof no nder ton. On tini e coordination on, si heɓay doole, so nanii coordination, ko antenneji ɗin. Ko antenneji ɗin woni tugaale coordination. Haray ɗon, meɗen hoolori on e battane golleeji ɗin fow. Ko en ɓurtu humpondirde, ɓurten naɓidude, haray en ko en gootun e baŋŋeeji ɗin fow, si Allaahu jaɓi. Haray en weltanike Koya, moƴƴa antenne Koya on. Ɓe wi'i antenne Koya on no nanndita e antenne Zérékoré on. Wonaa yeddugol ɓe, kono min mo lanndike lan, min ay antenne Koya on ko préfecture, to ɗen ko région. Min ay kono woni premier. Donc, mi yi'i sonnaaɓe mokobaaɓe aranaa ente, mi yi'i mokobaaɓe imaamuuɓe, kadi on implanti antenneji ɗin fow ka sous-préfecture. Donc, onon golle ko président yamiri kon, on waɗi, on habbaaki. Donc, haray Koya Alhaji Ibrahima ko kanko laami on. Ɓe holli, ɓe waɗanay on kaydi e innde président on, médaille annditangol Koya, haray ɓe woni premier ka antelji taw. Kala ko Alhaji Ibrahima maaki ɗoo kon. Ɓe waɗanay on kaydi médaille fii weltanagol on. Ɓe maaki haray hiɓe wondi e maɓɓe. Ɓe maaki Koya. Ɓe maaki alaa wonɗo yeeso mon, ko on woni premier. Ɓe maaki ɓe torike Allah, Allah yo fop yewtir ɓaawo mon, ñemba on. Ɓe maaki ko ɗum ɗoo fop ɓe mari ko ɓe ɓeyda. Ɓe maakan, ɓe miijanooki wa onon ɗoo fof on waaway seenaade. Si naa ɗum galle no woodi ka onon ɗoo fop, naaton wonon haa lutta. Allah kadi no okkori en ko enen ɗoo fof nafoɗen, hara inchallahu gooto e gooto hawtaali. Ko ɓe gelinoo ko fii yimɓe 30. Yimɓe 30 ñaameteeji mun, ɗum ɗon no eɓɓa. Dammi ɗiɗi no juɗa. E ñaametee ko fawtii ɗoo woo. Ɓe maaki ber woo wawɓe nafaade ɗum ɗon. Haray ko ɗum tawɗon. Kenen yeeso hannde, si on seenoto, hollitee men Koya fof no seenaade ɗoo. Ko pellet ɓe habboto on, ɓe habboto on. Heɓugol wa oo jamaa ɗoo fof ka mon, heɓaali ko nafetee kon, tampinay ɓernde, tampini ɓe ka moƴƴa ka ɓernde. Ɓe maaki ko tawɗon ɗoo hannde kon, ko ɗum ɗoo Allah waɗi arsike mon. Haray ɓe juuli e Nelaaɗo, اللهم صل على سيدنا وسلم. Majjere waɗete men sanni sanni ya Rasuulu. Jarnugol ma honnataake, neema ma on littataake. Darnde ma nden anndetaake, wawɗo ɗiɗo yo o wawlu. Yamiraaɗo fewlugol men, ardu ma ɗum weltini men. Majjereeji woɗɗiti men, sanni sanni ya Rasuulu. Annabi woni lawro, woni naange, woni nuuru. Konni giggol yaaɗi juuru, yimɓe annabi fow yo wewlu. Yamiraaɗo fewnugol men, ardu ma ɗum weltini men. Majjereeji woɗɗiti men, sanni sanni ya Rasuulu. Halki ayba e te hawre, sotti ɓerɗe ñawndi bewre.